Oke, assalamualaikum, selamat pagi. Ini Bunda ada pesanan nasi goreng untuk anak-anak TK ya. Ini isinya nasi goreng, buah pisang sama kerupuk ditambah sosis 4 potong. Ini 10 ribuan ya untuk anak TK. Jadi bunda-bunda yang berlokasi di Sungai Liat, yang mau ada acara anak-anak TK atau ada tugas bawa makanan untuk anak-anak, bisa pesan sama Bunda ya. Ini 10.000 saja, paket 10.000. Sudah lengkap ya, lalapan, sosis, terus sama buah pisang. Buahnya bisa pilih ya, ada pilihan buah pepaya, semangka, sama pisang 10.000. Oke, yang mau pesen silahkan bisa inbox, bisa WA langsung sama Bunda ya. Bunda antar pagi-pagi, tapi pesennya jangan dadakan. Minimal 2 hari atau 1 hari sebelum hari yang dipesen, hari H ya. Ini ya. Ini sosisnya bisa ganti juga pakai ayam goreng tepung bisa. Oke. Ini punya ibu gurunya ya. Nasi goreng yang tadi untuk anak-anak, terus yang ini punya ibu gurunya. Yang ini untuk anak-anak di rumah ya. Ini untuk ayah, ini untuk kakak, ini untuk adik. Ini kerupuknya masih ada ya. Nih kerupuknya. Oke, sarapan pagi, pesanan anak-anak, pesanan ibu guru sudah selesai, nanti jam 7 diantar. Ini punya sarapan di rumah. Oke, selamat pagi, selamat sarapan.